Pamiarsa, pinaka désa tua, Désa Pedawa nénten lempas saking kawéntenan tradisi sané unik. Rauhé mangkin, upacara ngabén masal kamargiang nénten nganggé badé. Raris pamargi mungkah saweg kalaksanayang ring genah tukad. Pinaka Désa Bali Aga, panyatusan krama Désa Pedawa, Kecamatan Banjar, ngamargiang upacara ngabén masal. Ngabén masal nénten wantah kamargiang ring wewidangan désa adat, nanging taler ring soang-soang dadia. Ngabén masal kalaksanayang nyabran limang warsa puniki kajantenang unik tur sampun katami duké riin. Upacara ngabén masal kalaksanayang nénten ngawigunayang badé utawi petulangan. Ngabén puniki taler nénten wénten édan pamargi sané kamargiang ring sétra. Asapunika taler ring pamargi mungkah utawi ngakit sawa kalaksanayang ring genah tukadé. Kelian adat Désa Pedawa Wayan Sudiastika ngwedarang, ring sajeroning nabdabin upacara ngabén puniki sampun kakawitin daweg kalih wuku sané lintang. Ngakit sané pinaka pamargi sakral, wantah pinaka cihna mersihang sang atma, sané kapuput olih pamuput karya utawi balian, salanturnyané kalaksanayang ngadegang sawa ring balé pangakidan. Rumah di mana itu diselenggarakan ngangkit, di sana adalah diproses. Ada yang dipentingkan di dalam pengabenan tukad pengangkidan ini adalah ada cangkup, ada pertemuan dua belah sungai. Itu yang dipergunakan pengaben di Désa Pedawa. Nah, kemudian pelaksanaan ngabennya ini masing-masing pelaksanaannya ada yang massal secara keseluruhan di Désa Pedawa, kemudian ada juga per dadia pelaksanaannya. Tetapi secara pakem-pakem ini tetap sama dilaksanakan oleh balian-balian yang melaksanakan, karena ada yang, balian ini kan ada banyak, mungkin ada tiga balian atau lima balian, tetapi pakem-pakem untuk pengangkidan Pedawa tetap dilaksanakan semua balian. Tios madué makudang-kudang paan sané unik, sarana sané kaanggén taler sederhana pisan. Komang Yuda, Bali TV.